Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Emang lu bisa le bawa mobil? Yalah, pakai ditanya. Jelas kagak bisa lah. Kakak. Lah, kagak bisa mobil, pakai beli mobil. Punya dulu, Mang, biar puas belajarnya. Iya juga ya. Tapi tenang, ntar gua ajarin lo. Ajarin bawa mobil, Mang? Bawa odong-odong. Selamat pagi, Tante. Kodir, ngapain lu kesini? Mau ngajak Rika, Tante, makan di restoran. Sini gue bejek biji lu. Pokoknya jangan deketin Rika lagi lu. Lah, emang kenapa, Tante? Saya kan cinta sama Rika, Tante. Cinta mata lu tiga. Orang mah kalau cinta kagak berbohong. Berbohong kenapa, Tante? Kodir, emang gua nggak tahu apa? Lu mobil boleh nyewa kan? Terus rumah lu ngontrak. Ngakunya orang kaya, nyatanya kayak monyet lu. Waduh, kok dia tahu? Saya bisa jelasin, Tante. Udah, gak usah dijelasin. Mending lu pulang sono sebelum gue murka. Mau lu gue perkosa siang-siang? Iya, Tante. Kodir, kesian baba lu nyokolain lu capek-capek. Pas udah gede kerjanya ngerjain orang. Rika lama amat disuruh belanja. Ilok di bawah setan keder ini dia. Mang, gue nyamper warga dulu ya buat acara syukuran. Iya, Li. Kalian nitip samtek ya, Li? Yailah, rokok masih samtek aja. Malu gue belinya, Mang. Udah ntar gue beliin seselop. Itu maksud gua. Yaudah, gue jalan dulu. Lah, itu kan Bang Jali. Kayaknya gue harus minta maaf deh sama dia. Bang Jali. Bang Jali, Rika mau minta maaf kan? Udah abang maafin, Kak, dari sebelum Rika lahir. Udah ya, abang buru-buru. Ih, nggak kayak biasanya Bang Jali. Biasanya dia godain gue terus. Kenapa gue jadi kangen ya digodain sama Bang Jali? Jangan-jangan gue mulai suka lagi. Nyesel gue udah manfaatin Bang Jali. Assalamualaikum, Mang, Mang Toing. Waalaikumsalam. Widih, ada bos somai nih. Warung somai lu viral ya, Li. Kemarin gue liat masuk TikTok Mursid. Iya, alhamdulillah, Mang. Abis di review Mursid, warung gue jadi rame mulu, Mang. Rezeki emang agak pernah kesasar ya. Alhamdulillah deh. Udah yang bikin ribet tinggal aja, Li. Hidup kita udah ribet, jadi jangan nyari yang susah-susah. Iya, Mang. Makasih, Mang. Udah ngasih gue masukan. Terus lu kemarin mau ngapain? Gue mah jangan kasih hadiah, Li. Namanya juga Mamang, jadi harus ngasih masukan-masukan lezat dan bergizi. Siapa yang mau ngasih hadiah? Kata gue mau ngasih hadiah kali. Terus lu mau ngapain kemari? Gue mau nyamber lu. Gue mau ngadain syukuran, Mang. Sekalian syukuran mobil baru juga. Lah, lu beli mobil? Iya, Mang. Biar kalau kita jalan-jalan pakai mobil gua. Mantap dah lu, Li. Biarpun kumis lu setengah, tapi rezeki lu kagak setengah-setengah. Kak. Bisa aja lu, Mang. Yaudah, gue mau ke rumah Pak Ustadz dulu. Datang ya, Mang. Oke, siap, Li. Bener-bener nyata kata pepatah Thailand, silang kaplai, walang sakloy. Barang siapa yang bersungguh-sungguh, maka dia pasti sungguh-sungguh. Lama amat lu belanja, Kak. Di bawah setan keder lu. Tadi ketemu Bang Jali di jalan. Wah, terus? Dia masih godain lu kan? Kagak, Cing. Rika mau minta maaf, dia udah jalan aja. Pasti dia kecewa berat sama lu, Kak. Rika juga nyesel udah bikin Bang Jali kecewa. Dah, gue jadi ngerasa bersalah sama Jali. Udah ngecewain dia. Terus gimana, Cing? Rika nggak mau Bang Jali nyimpen dendam sama Rika. Emang lu udah buka hati lu buat Jali? Kayaknya Rika mulai suka deh sama Bang Jali, Cing. Berasa kangen gitu, kayak pengen digodain Bang Jali lagi. Bener kata lagunya Mansur S. Kalau sudah tiada baru terasa. Yaudah, ntar sore kita samperin ke warungnya. Biar gue yang nembak Jali buat lu. Emang bisa, Cing? Nembak orang pakai perantara? Bisa ada caranya. Lu tau gue kan? Iya, Cing. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Oh, Najali, ada apa gerangan? Pak Ustadz, lagi sibuk kagak? Kebetulan, saya sedang menambal genteng yang bocor di dalam. Jadi, bisa dikatakan saya sedang sibuk. Ya, padahal saya mau nyambat syukuran. Sekalian makan-makan di warung somai saya, Dan. Kebetulan, tadi saya sudah lihat genteng saya. Sepertinya tidak ada yang bocor. Jadi, untuk sekarang saya tidak sibuk. Oh, yaudah, ntar ke warungnya, Dan. Sudah pasti. Baiklah, saya pasti akan datang. Yaudah, kalau gitu saya pamit dulu, Dan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biarkan genteng itu bocor. Asalkan perut saya tidak bocor. Sudah 2 hari, saya belum makan. Rezeki emang selalu datang di waktu yang tepat. Sungguh terharu. Lo mau kemana, Ing? Wer? Lah, emang lo kagak sambat, Po, sama Jali? Lah, emang ngapain dia pakai nyambet-nyambet? Dia mau syukuran, Po. Soalnya warung somainya lagi rame banget. Sekalian mau syukuran mobil baru. Soalnya dia habis beli mobil, Po. Malah mobilnya beli cash lagi, bukan mobil sewaan. Kayak ngono no, Ing. Kik, kik, kik. Yang mana tuh? Yang inisialnya Kodir. Wow, Kodir. Apaan sih lu? Ledek gua lu. Gua sodok-sodokin tau rasa lu. Ada yang menyesal, tapi bukan koruptor, Wer. Siapa tuh? Jadi udah, gua baku hantam. Udah ya, Wer. Gua mau ngeliat mobil barunya Jali. Katanya sih mahal, Wer. Ayo dah, gua juga pemasaran. Kek, kek, kek. Nggak ada pemarni. Merah sono. Jali udah beli mobil baru. Malahan cash lagi. Edah, nyesel luar dalam ini gua. Udah mengkhianati Jali. Harus cepet-cepet ini. Gua nembak Jali buat Rika sebelum terlambat. Kak, Rika. Kenapa, Cing? Cepetan ayo ke warungnya Jali. Dandan yang rada menoran lu. Iya, Cing. Rika bedakan dulu. Makasih ya semuanya, udah pada datang. Iya, sama-sama, Li. Tiap hari aja, Li, syukuran biar bisa makan somai gratis gua. Wah. Setuju gua, Ok. Kak, kak, kak. Terima kasih, Najali. Ngomong-ngomong, bingkisan saya apa nggak kebanyakan? Udah, kagak apa-apa, Dan. Kalau masih kurang, masih ada di dalam. Sudah, cukup Najali. Tapi kalau memang Najali memaksa, saya akan terima. Li, Jali. Ngapa, Po? Li, maafin gua ya sama Rika. Udah bikin lu kecewa. Iya, udah saya maafin, Po. Bagus dah. Langsung ke intinya aja ya. Gua kesini mau nembak lu buat Rika. Lu mau nggak jadi pacarnya Rika? Rika udah mau sama lu, Li. Maaf, Po. Bukan saya sombong ini. Tapi saya mau fokus dulu ke usaha saya. Jadi saya belum bisa jadi pacarnya Rika. Ya ilah, tega amat lu, Li, sama Rika. Bukannya tega, Po. Tapi saya belum mau pacaran dulu. Mau fokus usaha dulu, Po. Saya mau buktiin kalau saya kagak pantas diinjek-injek. Makanya, Po, kalau ngeliat orang jangan dari hasil panennya doang, tapi lihat juga bibit yang ditanam. Sungguh sangat dalam kata-kata Natoing. Tapi lu kagak marah kan sama gua, Li? Kagak, Po. Kita kan saudara sekampung. Ya udah kalau gitu deh. Sekali lagi maafin gue ya, Li. Ayo, Kak, kita pulang. Balas dendam terbaik adalah ketika orang yang menginjak-injak kita, orang yang merendahkan kita, melihat kita lebih sukses daripada dia. Jadi, jangan pernah merendahkan seseorang, karena setiap orang mempunyai keinginan untuk hidup bahagia, dan hanya waktu yang bisa menjawabnya. Sungguh terharu.